Arè ngastètè, arè bahaya, dârâ. Jadi penting apadu'aghi antarana ilmu fikih bân ilmu akhlak, tasawuf. Lah, bi' orèng-orèng Wahabi, ilmu tasawuf ilmu anyar. Lambâ' adâ' è zaman Rasulullah, ajiyâ bid'ah. È dimma bâdâ Sayyidina Abu Bakar, was sufi wat tasawuf, adâ'. Iyâ, kabâlâ bânnè tasawuf malolo, makè ilmu tafsir, makè ilmu nahwu, mubtada, khabar, sadda masallal khabar, adâ' è zamanna sahabat. Dâ' ilmu fikih, ilmu usul, ilmu mustalah, adâ' è zamanna sahabat. Dhâddhi bânnè tasawuf malolo tentang model nga' rèya. Adâ' tentang orèng Wahabi, dârâ. Itu ada ilmu yang bid'ah tidak pernah dikaji oleh para sahabat. Padâ. È dimma bâdâ sahabat kaji tentang takrib, i'anah? Fikih adâ'. È dimma bâdâ sahabat ngaji tentang mustalah, istilah ulama hadis sahih, hadis dhaif, hadis ma'lul, mungkar, syadz. È dimma bâdâ zaman sahabat, padâ, arè padâ adâ' kèya zaman sahabat. Arapa kana' zaman ulama, karena sahabat rèya bi' orèng Arab lambâ' saliqah. Dinna', dinna'. Sahabat paham Qur'an, langsung usul bâdâ dinna'. Bhâsa Arab bâdâ dinna' la, ta' osa. Nahwu Jurumiyah Kailani bâdâ dinna' la, sahabat. Asy'iran Arud bâdâ dinna'. Ngartè? È samponna zaman tabi'it tabi'in, Mekkah, Madinah, èmaso'è bi' orèng-orèng lowar, arè sebbhut neng sastra Arab. Ko' ngajhi Adabul Arabi, ada Syekh Mustafa Al-Jazairi. Ketika dimasuki oleh bangsa luar, apa kena? Bahasa campur. Sana campur rosak. San anta dhâddhi inta. Ha? Nahnu dhâddhi ihna. Arè rosak, san rosak bahasa. Orèng sè asal lambâ', apa nyamana? Jurumiyah, masyaallah, bâdâ dinna' kabbhi. Nah, kèna jârèya kalowar, Sayyidina Ali lambâ' nyoro dâ'-adâ'. Abul Aswad. Ada banyak orèng sala. Ada zaman Sayyidina Ali. Sahabat ghi' banyak. Orèng banyak sala. Ayo, makalowar isim, fi'il, huruf kalowar. Dhâddhi kitab Jurumiyah jiyâ. Kabudina dhâddhi kitab. Ketika zamanna sahabat ngabudi tabi'in, banyak orèng-orèng Mu'tazilah, orèng-orèng Syiah ngabâi hadis, bangkit para ulama, keluar ilmu mustalah. Hadis dhaif, hadis hasan. Dhâddhi jhâ' tentang orèng ahli sunnah wal jamaah kalabân tentangan murahan nga' rèya. Apa kana ajâ adâ' è zaman Kanjeng Nabi? Lah, nèntè' ghâllu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام المصنف، قال الإمام الشارح البكري رحمه الله تعالى، وأدام الله النفع بعلومه وعلومنا في الدارين، آمين. قال، ثم قال, maka karè-karè adhâbu pasèra Ibnu Abbad, dhâddhi asy-syarih, arè nerrangaghin syarana dhâbuna Imam Ibnu Athaillah. Dhâbuna Imam Ibnu Athaillah, "لا تصحب من لا ينهضك حاله ولا يدلك على الله مقاله." Jhâ' bhâreng sampèyan dâ' ka orèng sè lo' mateppa' dâ' panjhennengngan ponapa tèngkana orèng ghellâ'. Jhâ' bhâreng orèng sè tèngkana orèng lo' mabhâghus ka kakè. Jhâ' bhârengan orèng sè dhâbuna orèng ghellâ' lo' nonton kakè dâ' Allah. Arèya Imam Ibnu Abbad, Imam Abdullah, Imam Abu Abdillah, Muhammad ibnu Ibrahim bin Abdillah, arèya adhâbuwâghin pambârâmpan faèdah. Pambârâmpan faèdah. Sè dimma intina orèng rèya ketika apolong bi' sèttong orèng, sè orèng ghellâ' tèngkana ngèbâ ka Allah, dhâbuna dhâbu positif, makènga' kita tentang kabhâghusân dâ' ka Allah, sanajjân orèng rè lo' alim. Èngèn. Sanajjân orèng rè ghellâ' lo' paddhâng ibâdâna. Lo' alim, ko' lo' tampa' kalabân èlmo, dâr. Bâdâ orèng Allah Ta'ala kadhâng lo' tampa' bi' èlmo. Dhâddhi, ibâdâ ya lo' tampa' biyasa. Lo' tahajjud, lo' paddhâng tahajjud, lo' paddhâng duhana, lo' paddhâng Qur'ana, lo' paddhâng dzikir, bahkan lo' paddhâng èlmona. Tapè, ya Allah, saè tèngkana bhâghus, dhâbuna teppa', arè abhâreng orèng nga' rèya, arè sè maksod Imam Ibnu Athaillah. La yunhiduka haluk wa yadulluka 'ala Allahi maqaluk. Arè salamet orèng bhâreng arè kana. Otabâ sabhâligghâ, ibâdâ lo' patè bânnya', cokop wajib malolo. Tapè abhâreng samodel orèng nga' rèya, orèng sè bânnya' ibâdâna, orèng sè paddhâng bhâghus, otabâ orèng sè istiqomah nga' ghellâ'. Arè sanajjân bâ'-abâ'na pas ngeppas ibâdâ, ketika apolong bi' orèng nga' rowa, apa kana arè cokop la ngibâ jâ' orèng dâ' ka Allah Ta'ala. Mèlana dhâbuna Kanjeng Nabi lerres, "Aktsiru min suhbatil mu'minin." Dâ' ma'nana, "Fa inna likulli mu'minin syafa'ah." Arè maksod mukmin. Mukmin ko apa? Mukmin sè samporna. Bânnya' reng-bhâreng orèng mukmin sè samporna imanna. Artè? Arè sè ètentangaghi bâri' neng carèta bi' Imam Sufyan Ibnu Uyainah, dâ' ghuruna Imam Sufyan Ats-Tsauri. Dhâddhi bânnè kor-sokor mukmin, tapè mukmin sè menjanjikan syafaat è ajunanna Allah. Sapa? Mukmin sè teppa'. Mukmin sè sèpa', sè ghântheng akhlakka. Arèya khulasa dâri dhâbuna Imam Ibnu Abbad. Arè ghâllu. Tsumma qala, maka karè-karè adhâbu pasèra ulama, pasèra Imam Ibnu Abbad. Wal hasilu, dhinèng hasilla, arèya. Anna suhbatas sufiyati hiya allati yahsulu biha kamalul intifa'i. Arèya makè basir malolo. Mon hamzah, apa nyamana, hamzah wasol, jhâ' bâca makè bâdâ alif lamah. Beliau rèya ahli nahwu sè jijib. Dhâddhi mon bâca kamalul intifa'i, kadhâng duka, kadhâng manglo. Arèya hamzah wasol, hamzah laènna, hamzah neng, hamzahna mazid sèttong alif, wazan if'al, maka ghellâ' hamzah wasol kabbhi. Dhâddhi, wantifa'u, jhâ' bâca wa intifa'u. Dâ' iyâ kèya makè bâdâ alif lamah. Walintifa'u, jhâ' bâca wal intifa'u. Arèya èlmo tèngghina, jijib sampè' ka rèya bâ'-abâ' Dhâddhi nahwu, karena memang peraturan nahwu nga' rèya bâcaanna. Kamalul intifa', jhâ' bâca kamalul intifa'. Artè, yahsulu biha kamalul intifa'i li sahibi li'annahum khussu min haqa'iqit tauhidi wal ma'rifati bi khasa'isa lam yusahimhum fiha ghairuhum. Dhinèng hasèlla, anna suhbatas sufiyati, songghuna abhâreng orèng-orèng sufi. Hiyallati, hiyallani abhâreng orèng sufiya, allati panèka bhâreng, panèka kabhâreng, artèna panèka allati ko panèka bhâreng, kabhârengan, pertemanan, yahsulu biha, sè hasèl biha kalabân pertemanan ghellâ' ponapa sampornana ngala' manfaat, li sahibi kandhi' bhârengnga. Dhâddhi, hasèlla parkara dhâbuna Imam Ibnu Abbad, abhâreng bi' ulama sufiyah. Ulama sufiyah ka sapa? Karena ulama sè tèngkana ngibâ dâ' ka Allah Ta'ala. Dhâbuna ngibâ dâ' Allah Ta'ala. Tèngkana mateppa' dâ' tèngkana bâ'-abâ'ân. Arèya ulama sufiyah. Ya, secara umum cècca' saghellâ'. Beliau lo' nyinggung sufiyah dâri adâ'. Nyinggung orèng. Abhâreng orèng sè tèngkana mateppa' ka tèngkana bâ'-abâ'ân. Iyâ, sekadar conto, jârèya. Adhu, subhanallah. Musyahad nyata. Kakè tepang dung-tèdungan. Pangatèla ustad lèbât sèttèng kakè, kakè kan jâgâ, jârèya. Arè kèng lèbât, kèyaè kèng lèbât. Ustad kèng lèbât, seppo kampong kèng lèbât, solihin kèng lèbât. Sè asalla ngoncor, sèpa'. Sè asalla nèngkong, toju'. Bahkan sè asalla toju', naddhek. Bahkan mon sè kowat, sè asalla lo' hoso', hoso'. Bahkan sè lebbi kowadhân polè, sè asalla lo' nangès, nangès. Ngoca'-ngoca', mereka lo' ca'-ngoca' kèng lèbât. Sè lebbi kowat polè, arè molaè lambâ'. Bi' ulama èsebbhut biyasana neng apa nyamana, neng tafsir dhâbuna Allah Ta'ala, "Wala ta'du 'ainaka 'anhum, wasbir 'ala man," apa? Allah, subhanallah. Engko' mon lènga' ka rèya. Nèko Qur'an nangkèn neggu' dâ' rèya. Engko' andi' bhâreng lambâ' dâri Holanda. Holanda rè Belanda. Belanda. Andi' bhâreng dâri Belanda. Sakola mustami' neng solat iyâ. Akhèrra bi' engko' èghibâ. Ayo noro' tang kèyaè. Pangajhi bi' engko' dâ' Syekh Thariq. Pèntar dâ' Sayyid Muhammad. Rahmatullah kepada Sayyid Muhammad. Allahu a'lam, bâdâ Sayyid Muhammad otabâ, iyâ, Sayyid Muhammad ghi' bâdâ. Kèng walhasil engko' ghi' bâdâ Syekh Thariq Sarda. Dhâddhi mulazim madhab Maliki tang bhâreng rèya. Madhab Maliki. Mulazim dâ' sè bhunga atemmo Syekh Thariq Sardar. Atemmo bi' rèng-bhâreng kabbhi, atemmo bi' rèng-orèng lowar kabbhi. Akhèrra tang bhâreng rè kèna ngafalaghin Qur'an è haram saayat saarè. Kadhâng ngafalaghin. Ketika ju'-toju' bi' engko' wa'-duwâ'ân è pèngghirra haram, messen Khalid. Arapa mèlo ngafalaghi Qur'an? Nyangko engko' la andi' bâkto bânnya', tang bâkto lo' buwâ'. La bânnè dâ' iyâ. Aro guru kita, Masya Allah. Beliau rè ngolom, masa ada yang angko. Ngolom ilmu, Masya Allah, qala fulan. Tapè bâng taosan la istidlal ka bân Qur'an, kadhâng ghi' mènta tolong dâ' santrè sè hafal Qur'an. Arè ojhâ' engko'. Kèr-pèkkèr, iyâ kèya. Tapè ru-guru kita rè bânnè lo' hafal Qur'an. Beliau, dhâddhi karena salah sèttong tadrib, apa nyamana, neng madrasah, neng Jazirah Arabiyah, rè molaè dâri kelas SMP, SMA, èpangafalaghi Qur'an la. Tapè, Allahu a'lam, karena san la belia, san la bânnya' terjun dâ' ilmu, sè la dhâddhi usul, hadis, mustalah, fikih, tafsir, harus sè ladhinin. Biyasana, san la seppo abâli polè. Salah sèttongnga Syekh Ahmad Ruqaimi, tang ghuru dârâ. Syekh Ahmad Ruqaimi Al-Qudaimi. Ar-Ruqaimi otabâ Al-Qudaimi, dhâbuna Ki Midhat sè bhender, Cong. Al-Qudaimi, beliau sadah. Dhâddhi, mon molang, adâ' kètabbhân dârâ, kabbhi bâdâ dinna'. Èbâca'è Jam'ul Jawami', afal. Jam'ul Jawami' kètab usul sè bârâmpa jilid jâ, tebel-tebel la. Èbâca'è Minhaj, apa polè. Èbâca'è Sarwani, iyâ nang-tennang. Bâca, marè temmo kabbhi sala. Sana seppo, engko', subhanallah, Syekh Ahmad Ruqaimi rè tadâ' neng Madrasah Saulatiyah, engko' nyapo molaè ghi' hat-sehat. Akhiran seppo beliau stroke, rahmatullah alaih. Stroke arèya tokang nandu dâri kellas ka kellas engko'. Coba kellas tuh. Dâgghi' marè entarèn. Kadhâng di atas berapa tingkat jongkok sih. Dâgghi' mon dâ' jeddhing, engko' ngater, waduh, entek luar, bi' surban teguh engko' abbi. Syekh Ahmad Ruqaimi. Dâri madhab Syafi'i. La arèya san seppo, sebelum stroke. San la seppo, arèya kan beliau marè ngajhâr sholat iyâ, selain la kala molangè dâlem, mon malem gabung bi' kita neng abjuna Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki. Sayyid Muhammad rè kana majlissa marè maghrib. Sè untuk umum, santri di luar maso', termasuk ulama di luar maso'. Ketika molang, mesti Syekh Ahmad Jabir bâdâ sèttong. Syekh Ahmad Ruqaimi bâdâ è ajunna. Syekh Ahmad Jabir Jubran arèya sè neggu' madhab Syafi'i. Nèka Syekh Ahmad Ruqaimi sè neggu' madhab Syafi'i Mekkah è zamanna. èghâbây marji' rèng kaduwâ dâlem madhab fiqh. Wa duwâng bâdâ è ajunna Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki mon molang. Harus neggu'. Lah, as-syahid apa beliau rèya san la Syekh Ahmad Ruqaimi, karena molaè asar, para' maghrib la bâdâ neng tanèna dâlemma Abuya Sayyid Muhammad. Arè bi' kita, bi' santrèna, santrè Sholatiyana. Arè ko' ngatèla'. Ketika la molaè seppo, nangghing tandu kadhâng. Arè ngatèla' sè ngulang Al-Qur'an dâri adâ'. Ngafallaghi nè. Seppo la, padahal ulama. Tapè ngafalna lo enga' tongghâlla bâ'-abâ' dârâ. Èulang dâri adâ' Al-Qur'an. Biyasana arè, apa nyamana, adat-adat para ulama. Lah ko' sabbhân mokka' Qur'an, arè sala sèttong dhi' korang kita, apa kèna? Wafat. Subhanallah Ta'ala, "Wasbir nafsaka ma'alladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajhah." Bi' Allah Ta'ala, sabbhâr panjhennengngan, abhâreng orèng-orèng sè salalu adu'a ka Allah Ta'ala, sèyang malem. Ghi' lagghu bân lem-malem. Yuriduna wajhah, orèng sè ikhlas, dikana. Bi' Allah Ta'ala kakè soro sabbhâr apolong-polong bi' orèng-orèng Allah. Wala ta'du 'ainaka 'anhum. Sènga' jhâ' bukka', jhâ' pamèlok panèngal du'an panjhennengngan 'anhum dâri orèng-orèng mereka. Ajhelling. Arè kan mantuqul ayat. Wala ta'du 'ainaka 'anhum. Sènga' panèngal du'an kakè jhâ' sampè' lopot dâri orèng-orèng samacem nga' rèya. Arè Qur'an. La mèla lebbi ulama bânnya' èsarè neng ayat nga' ghi' bhuru, kèna apa? Bahwa ghân ajhellinga dâ' ulama, ghân èngang dâ' ulama, ghân ngen-bângen dâ' para ulama, arè laèn. Buktèna jhâ' laèn, lo' kakè ngen-bângen dâ' ka bhârâng sè bânnè sè jhubâ'. Ahayal tempat-tempat jhubâ', ahayal kalakowan jhubâ'. Kan kasar ka atè. Dâ' iyâ kè sabhâligghâ. Pènga' dâ' bhârâng sè nyambhung kakè ka Allah. Pènga' dâ' ustad, dâ' kèyaè, dâ' ulama, mèron bânnya' dâ' pamor-pamor ulama, engko' mon la atè kasar, ènga' engko' dâ' tang kèyaè. Lobâr sakabbhiyânna. Para ulama dhâbuwâghin, ajhelling dâ' ka mowana tang ghuru sakalèyan, lebbi bhâghus ètèmbhâng tang ibâdâ, lebbi mateppa' ka tang tèngka ètèmbhâng tang ibâdâ sataonan. Kakè bisa jadi ibâdâ è romana, bismillah. Tapè ketika ajhelling ghuruna kalabân ikhlas, kalabân teppa', mahoso' ka Allah, lebbiyân bi' hoso' kakè sabhâjâng maca Qur'an è romana. Bhender ya, musyahid, realita, nyata. "Wala ta'du 'ainaka 'anhum." Ngartè. Lah, ini na' arèya. Dhâddhi, kèng lèbât mateppa' ka tèngkana bâ'-abâ'. Kadhâng sè bi' tandhâ sè ta' sagellâ' kèng lèbât. Asal khoso'-khoso'. Kèng lèbât mon lebbi tandhâ polè, asal nangès-nangès. Bâdâ sè lebbi tandhâ polè. Ta' osa lèbât, ghân ènga' makhoso' ka Allah Ta'ala. Ènga', dâ' ru-ghuru seppo, para ulama, khoso' ka Allah Ta'ala. Iyâ, kakè lo' arassaèn ko' bi' rèya karna kakè bi' engko' ya, tebbel tèyar ghâllu atè, kè. Kakè makè la ayal-hayala, pagghun lo' aobâ. Arapa? Dinna' kotor ghâllu bâ'-abâ'na. Dhâddhi bânnè ulama sè adâ' sentera, bâ'-abâ'na sè petteng ghâllun. Buwâng, buwâng sakonè', buwâng sakonè', pasemma'. Allah Ta'ala, "Wala ta'du 'ainaka 'anhum." Jhâ' sampè' mèngo panèngal du'ân panjhennengngan Muhammad, anhum, dari mereka. Dari orang yang selalu adu'a, arè kan khitobah, hakikatta dâ' ommatta Kanjeng Nabi. "Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghuduwwi wal ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajhah. Wala ta'du 'ainaka 'anhum." Dhâddhi, anjuran dari ajunan Allah. La dinna' yahsulu biha kamalul intifa'. Hasèl biha kalabân pertemanan sè amodel nga' rèya, bi' orèng samacem nga' rèya, sampornana ngala' manfaat, li sahibi ka andi' bhârengnga. Arapa? Li'annahum, karna songghuna mereka, ulama sufiya, khussu, panèka èberri' hak, panèka ètantowaghi sadhâjâna dhâri pan-bârâmpan kanyataanna hakèkatta èlmo tauhid, wal ma'rifati bân èlmo ma'rifat, bi khasaiso kalabân pan-bârâmpan katantowan, lam yusahimhum fiha ghairuhum, sè lo' ngambhulin dâ' ka ulama sufiya, fiha è dâlem khasais, ghairuhum, pasèra laèn ulama sufiya. Arapa kana' mon abhâreng orèng-orèng mereka arè kita mè' langsung bhâghus? Abhâreng bi' orèng-orèng macam mereka arè kita langsung khoso'. Mereka arè andi' khususiyah dhâri Allah Ta'ala, sè lo' èampongè orèng laèn. Bi' Allah Ta'ala èberri' kaunikan, bi' Allah Ta'ala èberri' fadilat, bi' Allah Ta'ala èberri' kalebbiyan, sè lo' èkaandi' orèng-orèng laèn dhâri ulama. Lo' èkaandi' bi' ulama ahli fikih. Secara teks, ulama fikih arè sè karo ghun ngurus apa kana'? Ngurus hukum. Fuqaha. Tao, oh, arè wajib, arè sunnat, arè la ulama fikih. Fatihah wajib, tahiyat wajib, salawat wajib neng tahiyat akhir, salawat sunnat neng tahiyat dâ' Kanjeng Nabi, dâ' keluarga Kanjeng Nabi, sunnat neng tahiyat akhir, qunut sunnat. Arè ulama fikih. Ulama fikih nata hukum, sè la kala hukum ghellâ', hukum ijtihad. Arè ulama, lakon ulama fikih. Adâ' polè jhetto'. Ngartè? Amma hukum bânnè ijtihad, bânnè fikih, kana' kakè tao hukumma wudu wajib. Taona kakè dâ' wudu rè wajib, bânnè fiqh. Kakè tao jhâ' pasa Ramadan wajib, taona kakè dâ' pasa Ramadan jhâ' wajib, ajâ bânnè fikih. Taona kakè jhâ' niyat neng pasa Ramadan wajib, èncang Syafi'i, Imam Syafi'i, èncang Imam Ahmad sunnat. Ajâ èlmo fiqh. La fikih karo ghun ngator nga' rèya. Amma ulama usul merres attasân hadis Qur'an, perres dhâddhi hukum sè èbâbâna. Dhâddhi tokang perres bânnè lakon ulama fikih, lakon ulama usul. Ngartè? Ulama fikih rè karo ghun al-ilmu, ngaonèngè tentang bârna-bârna hukum. Amma sè tokang perres arè lakon ulama usul. Èkobi ulama fikih, ulama usul. Mè' bisa bâdâ hukum niyat nèka sunnat. Dhâggi' èjâwâb ulama fikih. Arè kala' dhâbuna Kanjeng Nabi, "Innamal a'malu binniyat." Mè' pas niyat nèka wajib. Èjâwâb ulama usul. Arè kala' dhâbuna Kanjeng Nabi, "Innamal a'malu binniyat." Innama al-a'mal, arowa asalla mudhof mudhof ilaih, innama sihhatul a'mal. Mè' pas bisa wajib pajhâng lèma', arè kala' dhâbuna Allah Ta'ala, "Aqimis shalah." Jâwâb ulama usul. Mereka karo ghun rèya malolo kana', amma ulama sufiyah. Andi' kaunikan, kalebbiyan, fadilat sè lo' èkaandi' mereka. Lebbi saè polè bânnya' dhâri mereka ulama fiqh, ulama usul, ulama hadis, orèng tasawuf. Arè bânnya' dhâri. Bân mayoritas lah. Nya'-bânnya'na ulama di fuqaha, di usul, di mufassir, arè sufiyah. Sufiyah. Ulama sufi rè èngèn, ya, bânnya' orèng sala alamat tentang sufi. Wa sayaranu dzalika, wa sarayanu, sarayan dzalika minas sahibil al-mashub wa ghayatul amali wal matlub. Dhinèng ajhâlânna ka'dissa' hubungan, ketika kakè abhâreng bi' orèng sufi pas kakè noro' bhâghus, arè kan katular. Katularan barokah dhâri mereka. Ca' Madhurâna nga' rèya. Katularan katampessan dhâri bhâghussa tèngkana mereka. Katularan katampessan dhâri bhâghussa dhâbuna mereka. Èncang rèng Madhurâ ollè barokah. Arè bahasa kita. Ollèna barokana kakèna dhâri ulama, dhâri kiai, dhâri ustad, dhâri seppo jhuwa. Minas sahibi ilal mashub, dhâri sè abhâreng dâ' ka sè èbhârengngin. Huwa ghayatul amal. Panghuwân la iyâ ajhâlânna barokah, ajhâlânna ka'dissa' sepput, panèka buntassa rep-arebbhân, wal matlubi, bân sè èarep. Dhâddhi kita abhâreng bi' beliau, bi' orèng-orèng mereka rowa, arè adâ' polè. Kèng terro mateppa'a bhâdhân, kan dâ' iyâ, Tan? Mèlana, "Wala ta'du 'ainaka 'anhum." Sènga', jhâ' sampè' kalowar panèngal engko' bi' kakè dhâri orèng-orèng model nga' rèya. Arapa? Ajhâlân barokana ka bâ'-abâ'ân. Ajhâlân barokana, jhâ' la pola masalah bhâreng. Dhâddhi nga' rèya kèna sè èkoca' ngaop ko rèya. Sè èkoca' ngampong salamet ko rèya. Abâ' bhândhâ sakonè', abâ' orèng lo' patè istiqomah, Abâ' iyâ tao kita. "Amartana fatarokna, wa nahaitana farokibna." Arè kita. Èpakon lo' atoro', ècegghâ arompak. Arè bâ'-abâ'na. Dhâddhi mon lo' ngaobâ untuk mabeccè' bhâdhân dâ' orèng-orèng sufi, ya, dâ' ulama-ulamana Allah. Sanajjhân ulama Allah kita la sepakat la, ya, ulama sè tèngkana ngèbâ bhâghus, dhâbuna ghântheng. Sanajjhân lo' paddhâng ibadana, sanajjhân lo' paddhâng èlmona. Arè èngèn. Apolong bâ'-abâ'na dâ' orèng-orèng macem nga' rèya, arè tujuan ghayatul amal wal matlub. Arè èngèn. Dhâddhi bânnè kor-sokor abhâreng. Dikana maso' bab ikhlas. Kaulâ sama sampèyan, Kèyaè, Ustad. Sampèyan kaulâ abhâreng sampèyan, kèng ngamponga mateppa' abâ'. Kadhâng bi' ulama lo' èbâli hokom lekka dârâ. Sala sèttong dâri bârnana tarbiyah, lo' bu-dhâbu. Kan bâdâ kèyaè kadhâng. Ah, serrèng lo' morok Sulam Safina. Apa serrèng lo' morok dhâddhi Takrib? Sulam Safina lo' toman èajhârin. Kèng, ya Allah, orèng sè sekitar istiqomah kabbhi. Ghântheng kabbhi. Ajâ tanpa sè barokah ajâ. Ajâ model tarbiyah, tarbiyatun nadhar otabâ hal. Halah. Keistiqomahna kèyaè ghellâ' atampes dâ' ka rosagga santèna sèngghâ istiqomah kèya. Dikana jhâ' bong-sombong lèbât akhlak, jhâ' bong-sombong lèbât ibadah bân èlmona. Orèng lo' èjhelling di ibadah secara khusus, orèng lo' èjhelling di èlmo secara khusus. Tapè orèng rèya haluhu. Tèngkana bhâghus panjâ' kèya. Jadi budina bâdâ polè akhlak dârâ. La è dinna' èlmo sufi. Jadi ngèn, orèng bânnya' sala alamat tentang ulama sufi. Oh, sufi, sufi, sufi apa? Sè ghâghâmbhâr dâri kakè san sufi rèya apa kana'? Ha? Salèng lèng-lèng, sè entar dâ' kobhurân, sè iyâ dâ' iyâ'ân, sè masyaallah tarekat-tarekat. La bânnè tarekat sufi rèya. Ulama sufi sè lo' abhânta Sulam Safina sè rokon ola, masyaallah. Bânnè juwâ dârâ. Artè, "Al-hukmu 'ala syai'i far'un 'an tasawwurihi." Patao ghâllun pa-apa, dhâggi' bisa nyikapina pèngghir. Arè malolo. Patao ghâllun inti permasalahan, dhâggi' kakè bisa ngokomè apa sè è pèngghir. As-sufiyah otabâ sufiyun. Ulama sufi, apa sufi? Tasawuf rèya apa? Tasawuf rèya, dhâbuna Imam Syaikhun Bainal Hajaraini. Sapa kèyaè antarana bâto duwâ'? Imam Syaikhul Islam Zakaria Al-Ansari. Morèdda Ibnu Hajar Al-Asqalani, Sahibul Fath. Dhâggi' ghuruna Imam Ibnu Hajar Al-Haytami. Artè, Ibnu Hajar Al-Haytami, Haythami otabâ Haytami. Arèya ghuru dâ' Imam Zakaria Al-Ansari. Koca' Syaikhul Islam. Zakaria Al-Ansari arèya morèdda Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani, sè andi' Fathul Bari, sè andi' Bulughul Maram. Dhâbuna Imam Zakaria Al-Ansari, "At-tasawwufu," telun. Zakaria Al-Ansari. Ya Allah. Adhâbuwâghi neng pambarampan, arè sebbhut neng kitab fiqh, tadâ. Dhâbuna, astagfirullahaladzim. Enga' kaloppaè, ya. Huwa ilmun, enga' rè ibarat, ya. Subhanallah. Ilmun yu'rafu bihi ahwalu tazkiyatin nufus. Èlmo sè abahas sè bisa èkaonèngè kalabân èlmo rèya, carana mabersè jiwa, tazkiyah, mabersè. An-nufus jam'u nafsin, bhâdhân, abâ', bânnè bhâdhân, abâ', abâ' ko jiwa. Dâremma cara mabeccè' jiwana kakè. Èlmo sè abahas jiyâ, ajiyâ koca' èlmo tasawuf. Nyamana Qur'an, "Laqad khaba man dassaha." Ya, ada sebelum dassaha. Laqad khaba, wa khaba, qad zakkaha. Dâ' kana', nang biyasa èbâcana mah. Baca terus, zakkaha. Wa khaba man dassaha, والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. Ha, قد أفلح من زكاها. Adhu, salamet ongghu ontong orèng sè mabersè ka jiwana. Arè lokor-sokor bersè, bâdâ cara, bâdâ èlmo. Èlmo apa cara mabersè? Èlmo tasawuf. علم يعرف به أحوال تزكية النفوس. Arè èngèn. وتصفية الأخلاق، sofa. Bân mabersè akhlak. وتعمير الظاهر والباطن. Bân èlmo sè abahas maghânteng akhlak lowar bân akhlak dâlem. لنيل السعادة الأبدية. Arè dhâbuna Imam Zakaria Al-Ansori. Untuk ngaollè ketentraman yang maha abadi. Untuk ngaollè sa'adah, keuntungan al-abadiyah sè abadi. Kakè terro keuntungan abadi, ketenangan abadi, sè lo' kèra adâ' rosagghâ polè, artèna sowarghâ. Ajhârin èlmo sè abahas tentang mateppa' tazkiyatun nufus, mabersè jiwa. Wa tasfiyatul akhlaq, maghânteng akhlak, bân marammè, apa nyamana, ta'mirudz zahiri, wa ta'mirudz zahiri wal batin, bân mabânnya' ibadah lowar dâlem. Untuk apa? Linailis sa'adatil abadiyah. Arèya ta'rifè èlmo. Èlmo tasawuf, jhelling, jhelling, jhelling. Mon rèngkes, èlmo sè abahas akhlak atè bân akhlak lowar. Ah, ngartè kèna? Mèlana apa, Ra'sut Taifah, Imam Junaid, Al-Imam Al-Junaid, adhâbuwâghin, sè koca' èlmo tasawuf, isti'malu kulli khuluqin sani wa tarku kulli khuluqin dani. Sè koca' èlmo tasawuf, ngangghuy sadhâjâna akhlak molja, adhingghâl sadhâjâna akhlak jhubâ'. Tasawuf. Ngartè? Dhâbuna bâri' sapa? Dhâbuna Abul Abbas Al-Mursi, ghuruna Imam Ibn Atha As-Sakandari, jhâng bâri'. Sala sèttong dhâbuna tentang tasawuf. Tadribun nufus. Alatè jiwa. Artè kèna tadribun nufus wa radduha li ahkami, tadribun nufus lil ubudiyah. Artè dhâbuna. Alatè jiwa untuk mengabdi. Mengabdi rè bânnya', bâdâ mengabdi ka Allah. Dâremma mengabdi ka Allah, abhâjâng teppa' lowar dâlem. Bânnè kèng. Atè khoso', arè ngabdi ka Allah, ubudiyah ka Allah nyamana. Bâdâ ubudiyah ka makhluk, pengabdian, bentuk pengabdian kita secara sosial, antar sesama, arè kan Allah kèya sè nyoro, sè nyoro, sè makon. Dârem akhlakaghi ka orèng, ka orèng, ka bapa', ka embu', ka kèyaè, ka ustad, ka tatangghâ, ka kaka', ka majhâdhi'. Tadribun nufus lil ubudiyah. Mon kakè korang ghântheng dâ' tarètanna, kakè gagal dâlem tasawuf. Mon kakè ghi' lo' sèpa' ka majhâdhing, parèksa atèna ghâllu, jhân diabânta pa-apa kakè. Mon kakè ghi' lo' ghântheng dâ' orèng sè nyakè'è ka kakè. Mon kakè ghi' lo' nyapora, ghi' lo' ghântheng dâ' orèng sè bellas ka kakè, dâ' tatangghâna, otabâ dâ' orèng sè dengghi ka kakè, berarti kakè lo' ghi' gagal untuk tadrib. Tao tadrib? Tadrib ya melatih jiwa untuk mengabdi. Tadribun nufus lil ubudiyah, melatih jiwa untuk mengabdi. Arè dhâbuna Imam Abul Abbas Al-Mursi, rèng Andalus rèya, rèng Spanyol. Santrèna Imam Syadzili. Tadribun nufus lil ubudiyah wa radduha lil ahkamir rububiyah. Mabâli jiwa untuk pasra dâ' ka apa kana'? Dâ' katentona Allah. Bi' Allah Ta'ala soro abhâjâng, abhâjâng. Napa haram, haram. Napa halal, halal. Dhâddhi mon kakè korang woro', kakè jhâ' bânta tasawuf todus. Ngartè ilmu tasawuf kakè. Dhâddhi ketika kita mendengar enga' rèya, kita paham tasawuf rè bânnè tarekat jhu bânnè. Tarekat jhu, tarekat rowa aro jhâlân kaangghuy tojjhuwân ka Allah. Èkobi bi' Imam Syadzili, "Ayo, ayo, ayo, kana' kakè malè lekkas dâpa' ka Allah Ta'ala. Toro' tang cara. Tang cara ya' dzikir, ya' pasana, ya' jhâuwin, arè obat, arè resep dingko', arè tarekat Syadziliyah." Èko ca'na rowa, "Ayo, kana' ca'na Imam Tijani, kakè terro, terro, terro dâpa' ka Allah Ta'ala. Ayo, toro' tang tarekat Tijaniyah, ya' carana." Dhâddhi ngastètè kana' adâ' talazum, apa sufi rè tarekat, apa tarekat rè sufi, la, bainahuma umumun wa khususun min wajhin. Ha, ngartè? Bânnè umum khusus mutlak. Bâdâ tasawi, bâdâ tabayun, bâdâ umum khusus min wajhin, bâdâ umum khusus mutlak. Arè bahas nang ilmu mantik. Lakè mon lo' andi' rèya, ngastètè mèkkèr tadâ'. Dhâggi' pas aberri' kesimpulan bhârâng sè ta' kalèro, sè ta' na-ghenna. Arè umum khusus min wajhin. Yaftariqani fi mawad wa yajtami'u fi maddah. Kadhâng bâdâ tarekat sufi, kadhâng bâdâ sufi lo' tarekat. Kadhâng bâdâ tarekat bânnè sufi, kadhâng sala sufi ghi' tarekat. Arè umum khusus min wajhin. Ngartè? An-nisbah bainal babi wa saj. Dâ' neng kitab ilmu nahu, hadza babu sajin, dâ' iyâ. Hah? Antara labâng bi' jhâtè. Apa nisbana? Umum khusus min wajhin. Bâdâ labâng dâri jhâtè, bâdâ labâng rè bânnè kaju, bânnè jhâtè. Bâdâ jhâtè malolo bânnè labâng, bâdâ. Mèja. Hah? Ngartè kana'? Bâdâ umum khusus min mutlak. Umum khusus min mutlak rè tongghâl apa? Mon kesimpulan kebalik. Kullu ismin kalimah, wa laisa kullu kalimatin bismin. Arè mon model, arè umum khusus mutlak. Sabbhân manossa, kullu insanin hayawan. Sabbhân manossa rè mostè hèwan. Wa laisa kullu hayawanin bi insan. Tapè hèwan lo' mostè manossa. Bâdâ ajâm. Bâdâ embe'. Lambâ' teppa' ngajhi rèya neng Madrasah Sholatiyah, neng kètab Qala Aqulu. Engko' ghi' enga' bhâi. Ayo, aulad, ayo, jhârâ' ca'na kèyaè. Wan nisbah bainat thairi wal janah. Apa nyamana? Ya Allah, apalah soalnya? Dâ' an-nisbah bainat thairi wal as'asa fauqas syajar. Ta' kèra ngarè. Apa hubungan lafal yang antara mano' bi' lebun è attassa, apa nyamana, è attassa kabungka'an? Duwâ' sajhâuwân, tapè bisa èpapolong. Apa entarana hubungan sayap bi' mano'? Apa hubungan entarana mano' bân ngabbher? At-thairu wat thayaran. Arè entarana mano' bân ngabbher. Ngabbher tao ngabbher, Bang, Ter? Tao mano', Bang, kemma warit, ana'? Tao mano', Bang? Hah? Mano', embe' kan laèn bhidhâna. Mano'. È dimma bâdâ mano' sè lo' ngabbher warit? È dinna' jhâ' kèyaè, è antarana mano' bân kangabbherran. Arè sakellas sè bingong. Di-budina kalowar bibik, ya. Bibik rè mano' kèng lo' ngabbher. Dhâddhi sabbhân mano' bânnè mostè ngabbher. Sabbhân ngabbher bânnè mostè mano'. Bâdâ kabhâr mano' abhâreng bi' ngabbher. Bâdâ ngabbher malolo kèng bânnè mano', terbang. Arèya nisbah bainal kalimat arèya penting. Mahamèn bhârâng nyantaran kita sekitar, ya. Arèya kadhâng orèng kena ghiyabu ilmil mantiq. Sè, apa nyamana, tadâ' èlmo mantik neng pèkkèran, arèya kadhâng merosak dâ' pamèkkèran. Daya pèkkèr kakè, mèlana koca' èlmo nibros. Èlmo tèmbhângan kaangghuy nèmbhâng bhârâng sekitar kita. Orèng nè kadhâng mon lo' ghântheng pamèkkèranna, kadhâng bisa jadi sebab atokaran, bahkan retak antarana manossa. Mèlana sampè' kalowar dhâbu kategasan dâri sala sèttong ulama, "Ama tara anna sababal halaki ghiyabu ilmil mantiq." Arèya sala sèttong. Bân tao, ya, sadhâjâ kalakowan kalèrowan è bâbâna alam, arèya polana mereka lo' andi' èlmo mantik. Imam Ghazali rang-terrangan, "La athiqu bi ilmihi." Lemah. Engko' lo' parcajâ kalabân èlmona, bi ilmi man lam yadrusil mantiq. Engko' lo' parcajâ dâ' ka èlmona orèng sè lo' andi' èlmo mantik. Kakè pa'alèmèn, fikih, nahwu, lo' andi' mantik, la engko' lo' parcajâ. Tapè sabâgiyân, ya, golongan Imam Ibnu Taimiyah laèn polè, "Man tamantaqa faqad tazandaqa." Kakè èlmo mantik, kakè dhusa haram, bahkan bâdâ sè ngafèrraghi. Tazandaq, tazandaq kowa lowar lam Islam. Tapè dâlem kafir. Arèya dâri pihak tong. Dâri pihak tong enjâ'. "La athiqu liman lam yadrusil mantiqa." Engko' lo' parcajâ dâ' ka èlmona sèttong orèng, mon kakè lo' andi' èlmo mantik. Dhâbuna Syekh Thariq Sardar, arèya duwâ' kèna ayu tèmbhâng. Bahkan sampè' kalowar dâri kategghâna, subhanallah. Kakè tao èlmo mantik, mon lo' sapa nèko èpakalowar. Maka olana dhâbuna ulama, "Kalahmi jamalin ghassin, kalahmi jamalin ghassin, ala qimmati jabalin sa'bin, falal lahmu thayyibun fayuntaqa, walal jabalu sahlun fayurtaqa." Èlmo mantik rè bagaikan dhâghingnga onta towa bâdâ è attassa ghunong. Dhâghingnga lo' nyaman, onto' apa èkakan? Dhâggi' ghunongnga tèngghi, onto' apa èongghâi? Dhâddhi kakè lesso adâ' faèdana jhârèn mojiyâ. Bagaikan dhâghing bucco' bâdâ è attassa ghunong. Makè èntarèn dhâghing lo' nèng kakanèn, apolè ongghâ, kakè malarat ongghâna. Bân èlmo mantik rè ajib. Kakè mon ajhâr tenggelam è dâlem. È ulama èdhâbuwâghin, "Manibtuliya bihubbin nisa, fa'allimhu ilmal mantiqi." Sapa orèng sè patah hati sabâb rèng binè', sèyang arè nangès, jhelling HP nangès, ajhelling ghusèna pondhuk nangès, ajhelling kasana, ajhâri èlmo mantik, dhiyâghi' la kaloppaè jâ, Subhanallah. Arè nisbah. Dâpa' apa, Bang? Bang, ta' arè dâpa' ka apa ghellâ', ha? Tasawuf. Nah, ya ingin. Dhâddhi bâdâ ubudiyah. Ubudiyah rè umum. Dâ' ka Allah Ta'ala, otabâ dâ' makhluk. Mèlana ini dâpa' dâ' mantik apa ghellâ' tadi? Hah? Apa, Fit? Ndak mau kaloppaè kabbhi masjid, ma' arèya. Ya, kadhâng bâdâ tarekat bânnè tasawuf. Ah, ngartè, kadhâng bâdâ orèng sala pemahaman apa kana sufi rè sangghu tarekat sè yo' dâ' iyâ, no. Sufi rè sangghu salèng-lènglèng. Sufi rè ghu, lah. Sufi rè èlmo, sè dimma èlmo ghellâ' abahas dâ' mabecce' atè, dâ' mabecce' tèngkana bhâdhân, mata, kopèng. Mèlana neng èlmo, neng kitab Sulam, aja apa? Akhlaqul yadain. Wa min ma'asil yadain, wa min ma'asil lisan, wa min ma'asil aini, wa min ma'asil rijli, wa min ma'asil batni. Arowa èlmo tasawuf rowa, dârâ. Ngartè? Hubungan antara tarekat apa? Karena orèng sè tasawuf, arè biyasana ka Allah Ta'ala. Ketika kenal tasawuf, andi' tarekat, keluar Imam Syadzili, keluar Imam Tijani. Dhâddhi bânnè Syekh Malzum, bânnè. Keluar Jalaluddin Ar-Rumi. Tarekat salèng-lèng rowa. Aro lambâ', engko' lambâ' tepang jalsa syahriyah, engko' andi' jalsa syahriyah. È attas dâlem mon ngajhi. Engko' èsoro mokka' tarjemana Jalaluddin Ar-Rumi bi' Kèyaè. Kakè Khalid bukka' sarè tarjema biodatana sirona, sapa Imam Jalaluddin Ar-Rumi sè andi' tarekat. Engko' ngala' di-pamperempan referensi, bhâi bâca neng ajunna kèyaè. Jalaluddin Ar-Rumi, sala sèttong ulama sè, apa nyamana, ulama sè lepas, sè ka Allah Ta'ala berangkat. Aulia. Artè, ketika alèng-lèng arè khoso' ka Allah Ta'ala. Dhâddhi, bânnè sufi bânnè rowa, aro tarekat, dhâ. Sufi rèya bânnè polè, èlmo sabâ' tentang atè. Artè, èlmo sè abahas tentang akhlak atè, arè èlmo tasawuf. Mèlana sala sèttong dhâri tan-tarètan Wahabi sè ngoca'aghi sufi, yatufu bil qubur, wa tawassul. La, buwâng tawassul dhi sufi, buwâng. Lèng-lèng kobhur tasawuf, buwâng. Bâ'-nyabâ' lakon buwâng. Sufi rè jhâ' ro alo. Apa sufi rè kèna? Orèng èlmo sè nerrangkan tentang akhlak atè bân akhlak bhâdhân lowar. Orèng sè siap ngabdi dâ' ajunan Allah Ta'ala dâ' makhluk, arèya sufi. Pesantren jhâ' mon nemmo ulama kèyaè lambhina bing-carbing, lalo enga' ka dhunnya, sufi, sufi. Lah, sufi buwâng, jhâu, sufi bâbâli polè. Ah, dhâggi' kakè mon ngartè rèya, bisa nyikapin arapa nya'-bânnya' orèng sè nabâli ngangghuy èlmo tasawuf, mè' pas bânnya' model nga' rowa. Karena san la ajhâr èlmo tasawuf, atè ka Allah, rèya kabbhi ka Allah Ta'ala, adâ' artèna dhunnya jhuwâ. Lambi anyar bi' jhubâ' adâ' bhidhâna. Ca' sabâri' alaman bân cacadhân adâ' bhidhâna. Mèlana imbas dhâri tasawuf kadhâng nga' jhuwâ. Kadhâng enjâ', bâdâ makom bâko' sabâri'. Bisa jadi lambi mang-ghârimang, mobil bânnya', soghi, sedekah miliaran, jutaan. Tapè atèna bi' Allah, bârârâ bânnya' auliya nga' rèya. Atèna lo' asambhung dâ' bhârâng sè èkaandi'. Dhâddhi dhunnya bi' Allah Ta'ala ceccettaghi, ya. Mara, subhanallah. Lebur orèng nga' rè kana'. Abân andi' makom è ajunanna Allah, andi' pangkat, ghântheng akhlakka, palambâ'. Arè malarat nga' rèya, bâdâ orèng lambâ' kèng andi' makom. Bâdâ orèng andi' makom kèng cerrè' ngala' sakalera. Lo' dâpa' dâ' wali enjâ', kèng cerrè' ngala' sakalera. Bâdâ enjâ' kèna ulama, auliya, tapè subhanallah. Ya, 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 orèng asalaman ya tarèma. Ya, ya. Tapè dhi'-andhi' lo' maso' ka dâdâna. Èlang, ya lo' sossa. Andi', ya lo' sajân senneng, sokkor Allah Ta'ala tamancep, lo' dhi-ambu. Kakè karo ghun srebit, spiyonna sapèda, sapèda neng Pasar Selasan, toron ka pengadilan. La ghântèn. Berrâ' dhiddhi'. Pangakowa sufi. Pangako ustad bân kèyaè sufi. Berrâ' motor sakonè'. Hah? Iyâ, kèng, cènga' pahing, kèng apa pahing? Kèyaè lo' èmanan, tabra'aghi dissa mobil, tabra'aghi asè. Makè lo' èmanan, kèng cè' por-tapora'aghi mobil, jâ, hing. Ngartè? Dhâddhi, èngèn, arè tasawuf nga' rèya, dârâ. Dhâddhi sufi rè èlmo saladhinè, ya. Mèlana bi' ulama, "Man tafaqqaha." Bân èngèn, èlmo sufi rè sokor-sokor ajhâr, tadrib. Bâdâ èlmo dhâsar kèna sakadâr akhlak, cong, adhâ'âr bi' asta tanang, na'. Asallim, arèya èlmo tasawuf, èlmo atè akhlak, sadhâjâna akhlak èlmo tasawuf. Bâdâ satosan, bâdâ satosan, bâdâ satosan, bâdâ satosan. Kakè jhâ' kor-sokor ajhâr, ajhârin apa cangkellessa. Ayo lebbi dâjâ jhâ' lakonèn. Bi dâjâ jhâ' mon lakonèn wali kakè dârâ. Sèngko' ro ghun èhatamaghi bânnè èamallaghi bi' kakè. Iyâ, kèng èamallaghi, hatamaghi. Hatam bârâmpa kalè rè kèng ko' bân lagghu. Dhâddhi, sènga', ketika bâdâ taraf, bâdâ bâtes, lo' ollè ajhâr èlmo rèya kacuali orèng alèm. Mèlana ngastètè rèya apa nyamana website, jhâ' kor-sokor Google, Google. Googling. Arèng estetik, kakè mon andi' dasar. Mon andi' dasar, èyatorè, bisa nyarèng, bisa mila. Èyatorè è dinna', Masya Allah. Referensi sadhâjâna alam bâdâ dinna'. Alhamdulillah. Kè ngastètè. Lah, dikana kana apa? Bâdâ kadhâng èlmo tasawuf lo' ollè ajhâri kecuali orèng sè andi' syariat. Mèlana sampèyan bârjhâbu, "Man tasawwafa wa lam yatafaqqah, tazandaqa. Man tafaqqaha wa lam yatasawwaf, tafassaq. Wa man tasawwafa wa lam yatafaqqah, tazandaq." Orèng karo ghun èlmo fikih malolo, abâng lo' andi' èlmo tasawuf, kakè fasik. Makè haram, terba'. Makè haram, èhèla dhâddhi lo' haram. Imam Ra'sus Sufiyah, Imamul Auliya, Sayyiduna Abdullah bin Alwi Haddad, tu kennèng bab riba, neng kitab I'anatut Thalibin, polana jiyâ. Sènga' èlmo bânnè karo ghun fikih malolo. Bâdâ èlmo tasawuf, peran duwâ' rè penting. Arapa kana' man tafaqqaha wa lam yatasawwaf tazandaq. Tao zandaq, oke. Zindiq. Lowarra ghântheng, dâlemma bucco'. Lowarra halal, dâlemma riba. Bi' kèyaè èdhukanè ngala' sakalèr. Èngghi sabhâligghâ, tafassaq. Dhâddhi lowarra ghântheng, tafaqqah. Tapè alam tasawuf, lo' ajhâr èlmo tasawuf. Arèya tazandaq, tafassaq, fasik, tao fasik, keluar di jalur. Èkoca' fasik, fasikun polana kharaja anil jaddah. Ketika keluar nga' biyasana, mèlana èkoca' fuwaisiqul khamsah, pon lo' keluar di biyasana, dhalim. Kèyaè biyasana dinna', kakè mè' jalur dinna', biyasana rè haram, arè mè' halalaghin. Arè tazandaq nyamana. Tafassaq, fasik. Tapè sabhâligghâ, man tasawwafa wa lam yatafaqqah. Arè ngastètè kana'. Jhâ' kor-sokor bânta tasawuf, mon kakè lo' tao pa-apa. Artèna tasawuf sè attas, istilana ulama, auliya, apa polè? Istilana a'imma, nujaba, abdal, apa kabbhi jhuwa. Apa nyamana, walhasil, mèlana Syekh Mustafa Al-Jazairi tang ghuru sènga', haram kakè maca èlmo tasawuf, kitab tasawuf, ketika kakè lo' tao istilana ulama tasawuf. Maka muka Futuhat Rabbaniyah, Futuhat Ilahi, Futuhat. Muka kitab-kitab hikam sè kelas tinggi. Arè haram kakè mon lo' tao ibaratna, mon lo' tao sajjhâna, dhâggi' ngoca' nama wahdatul wujud. Oh. Manyèttong Allah Ta'ala bi' orèng. Padâ jâ dhâggi' kakè. Arè ngastètè, arè bahaya, dârâ. Jadi penting apa duwâ'aghi antarana èlmo fikih bân èlmo akhlak, tasawuf. Lah, bi' orèng-orèng Wahabi, èlmo tasawuf, èlmo anyar. Lambâ' adâ' è zaman Rasulullah, ajiyâ bid'ah. È dimma bâdâ Sayyidina Abu Bakar, was sufi wat tasawuf, adâ'. Iyâ, kabâlâ bânnè tasawuf malolo, makè èlmo tafsir, makè èlmo nahwu, mubtada, khabar, sadda masallal khabar, adâ' è zamanna sahabat. Dhâggi' èlmo fikih, èlmo usul, èlmo mustalah, adâ' è zamanna sahabat. Dhâddhi bânnè tasawuf malolo tentang model nga' rèya. Arè tentang orèng Wahabi, dârâ. Itu ada ilmu yang bid'ah tidak pernah dikaji oleh para sahabat. Padâ. È dimma bâdâ sahabat ngaji tentang takrib, i'anah. Fikih adâ'. È dimma bâdâ sahabat ngaji tentang mustalah, istilah ulama hadis sahih, hadis dhaif, hadis ma'lul, mungkar, syadz. È dimma bâdâ zaman sahabat, padâ, padâ adâ' ghi zaman sahabat. Arapa kana' zaman ulama, karena sahabat rèya bi' orèng Arab lambâ' saliqah. Dinna', dinna'. Sahabat paham Quran, langsung usul bâdâ dinna'. Bhâsa Arab bâdâ dinna' la, ta' osa. Nahwu Jurumiyah Kailani bâdâ dinna' la, sahabat. Asy'iran Arud bâdâ dinna'. Ngartè? È samponna zaman tabi'it tabi'in, Mekkah, Madinah, èmaso'è bi' orèng-orèng lowar, arè sebbhut neng sastra Arab. Ko' ngajhi Adabul Arabi, ada Syekh Mustafa Al-Jazairi. Ketika dimasuki oleh bangsa luar, apa kena? Bahasa campur. Sana campur, rosak. San anta dhâddhi inta. Nahnu dhâddhi ihna. Arèya. Rosak, san rosak bahasa. Orèng sè asal lambâ', apa nyamana, Jurmiyah, masyaallah, bâdâ dinna' api. Naghi najârin kalowar, Sayyidina Ali lambâ' nyoro dâ'-adâ'. Abul Aswad. Arèya bânnya' orèng sala. Arèya zaman Sayyidina Ali. Sahabat ghi' bânnya'. Orèng bânnya' sala. Ayo, makalowar isim, fi'il, huruf, kalowar. Dhâddhi kitab Jurmiyah jiyâ. Kabudina dhâddhi kitab. Ketika zamanna sahabat ngabudi tabi'in, bânnya' orèng-orèng Mu'tazilah, orèng-orèng Syiah ngabâi hadis, bangkit para ulama, keluar ilmu mustalah. Hadis dhaif, hadis hasan. Dhâddhi jhâ' tentang orèng ahli sunnah wal jamaah kalabân tentangan murahan nga' rèya. Apa karna ajâ adâ' è zaman Kanjeng Nabi? Lah, lèntè' ghâllu. Ngastètè. Ketika zaman tabi' tabi'in, sahabat bânnya' sèdhâ. Tabi'it tabi'in pencel, bânnya' kadhâddhiyân sè adâ' è zamanna sahabat. Jhâ' sakèng satèya, bâdâ bayi tabung, bâdâ parjhâlânan lanjhâng kèng nompa' terbang lo' lesso sakalè, è jamaah apa enjâ'? Ijtihad keluar dari santrèna para sahabat, Sayyidina Imam Abu Hanifah. Tabi'in. Imam Malik tabi'it tabi'in, Syafi'i tabi'it tabi'in, Ahmad bin Hanbal tabi'it tabi'in. Keluar ijtihad, keluar jutaan hokom pencilan sè adâ' è zaman Kanjeng Nabi. Apa hokom jâ bid'ah? Arapa kèna èperres dâri Qur'an bi' hadis. Sang ka bâbâ, otek lo' enga' zaman mereka. Bi' Imam Syafi'i dinèn, ya, carana merres hokom, ilmu usul. Dhâddhi jhâ' kalesma bi' ilmu tasawuf, arlambâ' akhlakka para sahabat. San la kabudi, orèng aqbala, arè èsebbhut bi' Imam Ibnu Khaldun. Neng Muqaddimana Ibnu Khaldun. Neng Muqaddimana Ibnu Khaldun. Èsebbhuttaghi, "Walamma aqbalan nasu 'alad dunya." Samponna manossa la bânnya' ngadhep dâ' dhunnya. Apa kana? "Summu man takhassasa bis sufiyah." Èsebbhut. Ènyamaè orèng sè londhâ' ka dhunnya, ulama sè malolo dzikir, ènyamaè kalabân kelompok sufi. Polè taon 200, abad katello' berarti. Tabi'it tabi'in. Arè ngastètè. Molaè lambâ' ulama tasawuf rèya. Bân pangartè apa sè èkoca' tasawuf. Tasawuf ini penting. Intina bâli polè kana apa kana sènga' tanpa tasawuf. Apa tasawuf kowa? Tasawuf kan abâk anè nyamana. Tanpa akhlak. La pakellerren èlmona kakè, dârâ. Tanpa akhlak, la pakellerren apa polè dhunnyana kakè. Tanpa akhlak, la pakellerren sadhâjâ nongngep è ajunanna Allah Ta'ala. Wa innama wasala man wasala bil hurmah. Wa saqata man saqata bil hurmah. Sè dâpa', dâpa' kalabân akhlak, sè ghâgghâr, ghâgghâr sabâb atinggal akhlak, bitarkil hurmah. Imam Ghazali, dhâddhi arèya akhlak nga' rèya kana. Arè penting ilmu tasawuf. Pangerrim ka kita, malè kakè lo' angghâ' bi' èlmona, malè lo' angghâ' bi' nasabbhâ, malè lo' angghâ' bi' dhunnyana apa polè. Tegghu'in ilmu tasawuf, sehingga kakè akhlak. Orèng ketika sufi, arè dampingin, pèpèt, è dinna' barokah ghâgghârân, dârâ. Kakè sè asalla teppa', teppa'. Artè, arè sè èkoca' as-sahibi ilal mashub. Faqad qila, arèya, maka teman èkoca'aghin, "Man tahaqqaqa bihalatin lam yakhlu hadiruhu minha." Pasèra orèng sè nyata kalabân sèttong tèngka ka Allah. Ketika bâdâ orèng andi' pangkat è ajunan Allah Ta'ala, ulama, asatidz, sholihin, andi' pangkat è ajunan Allah Ta'ala, lam yakhlu hadiruhu minha. Ta' seppè pasèra orèng-orèng sè hadir dâ' orèng ghellâ' dâ' ulama, minha dari halah, dari barokah lah. Kakè apolong bi' orèng Allah Ta'ala katampessan, dârâ, jhâ' ghâbâtèr. Ngobâ dâ' akhlak jhubâ', malemmes dâ' atè sè tèyar. Mèlana jhâ' buwâng pangajiyân, majelis dzikir, majelis ulama, majelis habaib, Apolong bi' solihin. È dissa' katampessan, makè lo' ca-maca, ta' bisa ghellâ'. Makè lo' akhèr dzikira, ngenneng-ngenneng. Jhelling. Ha? Mon ra-kora bisa mateppa' ka ana' lèbât jhellingan, apa polè bâllina Allah. Jadi, ma' bâdâ ra-kora so-soso. Teman ngetela' ra-kora nyoso, en, warid. Jadi, ma' bâdâ ra-kora bân-embân, ha? Bân-embân ketthang, ha? Jadi, ma' bâdâ ra-kora so-soso nyoso, en, apa? Sapè. Ra-kora, subhanallah. Makè loading nga' rowa, ha? Warid aro loading ra-kora. Tapi, subhanallah. Tarbiyatun nadhar. Arabât budhu lèbât pajhellingan. Mon ra-kora bisa, apa polè ulama, jârèya. Mèlana dhâbuna Kè Asis sènga' hidayata santrè bâdâ è pondhughâ. Arè bâdâ tang atè oca' rèngna. Ko' lambâ' bâdâ dinna' rè. Tang kennengngan ngajhi dinna'. Lah, dinna'. Ko' la-kana' lampès. Tapè tang rèng-bhâreng golongan kombhângan duwâ' dinna'. Dhâbuna Kè Asis mon hidayata santrè bâdâ è pondhughâ. Kakè la pakellarèn sè alèm, sè jhâjhâ, mon lo' asambhung bi' kèyaè lobâr. Nadhar, jhelling. Èngghâ. Ada. "Man tahaqqaqa bi halatin lam yakhlu hadiruhu minha." Ketika bâdâ ulama, mèlana bâdâ ulama entar. Entar makè bânnè ghuruna dârâ. Kakè sè rèng paorèng ngècap bi' pèssè kabbhi. La kennèng kèna salaman. Insya Allah mènta salaman kakè. Kèng asalaman sènga' la ya, pa akhlak, tatemmo bi' kèyaè sapa apa ya salaman mon kakè andi'. Asalaman, arè tata krama bâ'-abâ'. Subhanallah, engko' bhunga bân akhlak rèya. Engko' bhunga bi' akhlak rèya. Ko' temmo tang ru-ghuru, ko' asalaman, tong ghulâ kakè asalaman, temmo ghuru padâ dârâ. Ah, padâ. Mon abâ' ta' bânnya'an, sènga' bânnya'an engko' ora salaman tang rè kèyaè. Jhâ' ghâbâtèr, padâ lur-sulur. Jhâ' buwâng, artèna dhâbuna ma' kè tèngghina, na'. Jhâ' règhâin ghuruna kalabân pèssèna kakè. Bânnya' santrè buru dâri ghuru, san katemmo apa? Lo' andi' sè èsongkema. La arè sala. Kakè ngadhep, engko' lo' todus, engko' biyasa ghuru man, adu'uman, adu'uman. Asalaman obâng lo' tang ru-ghuru luar dâlem. Bahkan ghuru SD, arè mon tatemmo ko' ajhulu. Ghuru, ghuru lambâ' sè SD, SD, Mas. Tapè ngèn ikhlas, buktèna jhâ' ikhlas, mon kakè lo' andi' paghun nyongkem. Engko' biyasa lo' andi' pèssè ghellâ' non, ikhlas atè ka Allah Ta'ala. Engko' lo' todus, asalaman adâ' pèssèna engko' lo' todus. Kan engko' la kala lo' andi'. Tang kèyaè, tang andi' menjadi, tang ru-ghuru. Jhâ' règhâin, mon règhâin bi' pèssè kakè èlang dhâggi' entepang lo' andi' kana'. Apa bâdâna maso', andi' obâng silahkan. Andi' lo' andi' apolong. Arèya lam yakhlu hadiruhu minha, arè sè arep. Orèng di sekitar para ulama, lo' kèra lo' katampessan barokana. Cokoplah, ghân masalah kakè ketika apolong cokop. Coba kakè apolong neng tempat sabâ, neng bânta kèng kacèk lo' dâpa' ka bulân. Angkatowan sabhârengan lo' todus. Pur-lapuran, san bâdâ kèyaè. San bâ'-abâ'ân bâdâ ghuru dâ, ma'. Èlangghâr neng-enneng dâ' kabbhi. Padahal engko' lo' toman ngajhi ka juwa. Kèng, wah. Cokoplah, nampessin barokah lèbât bhâghus tèngka. Arè sè koca'. Man la tashab man la yunhiduka haluh. Tapè ishab man yunhiduka haluhu wa yadulluka 'ala Allahi maqaluh. Kabhâreng orèng sè mateppa' ka tèngkana kakè, bân nonton kakè ka Allah Ta'ala lèbât dhâbuna. Ayo. Lam yakhlu hadiruh minha, faman jalasa ala dukkanil attar, lam yafqudir raihatu, ar-raiha, lam yafqudir raihata thayyibata. Pasèra pas orèng sè toju' è attas tokona tokang mènnya', al-attar tokang mènnya', ta' kaèlangan pasèra orèng dâ' bâu ro'om, padâ. Kakè entar tokang mènnya', kalowar ro'om. Elu entar dâ' tokang ghellâ' non. Dâ' sampah, dâ' tokang pandhi, kalowar bâu bessè. Padahal kakè lo' noro' mandhi. Padahal kakè lo' noro' nolâng mènnya'. Kèng lebbâ ro'om. Ajâ mènnya' bi' bessè kana'. Mènnya' bi' bessè' bi' ghâlânon bi' sarpa'an. Dampa'. Pas dâ' remma bhârâng sè molja ding Allah Ta'ala. Masa' lo' adampa'? Jhâ' ter-kabâter, bi' ulamana Allah. Bi' orèngnga Pangèran, jhâ' kabâter lo' ollè barokah. Lam yakhlu hadiruhu minha. Ada. Hadza fil hudur wal mujalasah, nèng ka'dinto pembahasan di atas, arè namong è dâlem hadir bân patang toju', lo' ca'-ngoca' kèyaèna. Ulamana lo' adhâbu, lo' morok, lo' adzikir, bânnè majelis dzikir, kèng sakadâr hadir. Fama dhannuka bis suhbah wal mu'anasah? Maka ponapa panèka dhinèng sangkana panjhennengngan kalabân abhâreng? Mon kakè ka bârâ' ka tèmor bi' rowa. Maka, fama dhannuka, maka panèka ponapa? Dhannuka dhinèng sangkana panjhennengngan. As-suhbata dâ' ka, fis suhbati dâlem abhâreng, wal mu'anasati bân patang neng-senneng. Padâ ra mon kakè ju'-toju' bi' kèyaè patang senneng, patang masapa, masyaallah, patang mèsem ka bârâ' ka tèmor saaladhin sarèya. Mèlana sènga' jârèya, jhâ' parogi dhâddhi manossa lèbât ta' ikhlas. Ha? Kita abhâreng è dâlem kabhâghusân, mè' pola patang setrum. Patang nabur barokah. Mon kakè lo' ikhlas, kakè talbu. Molè adâ' pa-apana. Tapè kakè ollè barokah. Tembhungan dâri kètab èlmo akhlak sè èsebbhâr è pondhuk bi' kèyaèna, tabur ka kakè. Èkollè bi' kakè, kakè dhâddhi apa bhâi? Dhâddhi bisnis, nyaman bisnis. Dhâddhi ustad, ghântheng ya ustad. Dhâddhi masyarakat, ghântheng ya masyarakat. Tapè kakè mon lo' ikhlas. Engko' ta' la-malolo ngoca', enga' apa nasib santrè, enga' apa tèngkana è bâktona nyarè. Nyarè èlmo. Mon ghântheng akhlak è bâktona nyarè èlmo, transparan, jujur, maka dhâggi' ghântheng. Adâ bânnè santrè malolo, dhâggi' morèd kuliah SMA, enga' apa nasib kakèna dhâggi' sang kalowar. Akuliah taonan enga' apa nasib, jhelling akhlak kakè bâktona nyarè. Mon kakè teppa' kuliah, masyaallah, ta'zim dâ' ustad, dâ' ghuru, dâ' ka dosen, jhelling kakè dhâggi' sang kalowar, dhâddhi insinyur ghântheng, dhâddhi kalèbun saè, dhâddhi DPR lo' korupsi. Tapè kakè mon dhân-bâdhân, dosen èdemo, ghuru ètentang, ètokol kadhâng, kabâlâ ka bapa', apa polè kèyaèna, jhelling sang lulus. Lalu dhâddhi DPR, ta' korupsi bârâ' tèmor. Dhâddhi kèyaè, adâ' karena hokom èbâlik dhâggi'. Dhâddhi penting akhlak, è mimma, è bâktona narèma nè'mat. Enga' apa nasib kakè bâktona dhâggi' marè ambu alako, jhelling akhlak kakè bâktona nyarè nè'mat teppa' alako. Mon kakè teppa' alako ghellâ' abhâjâng, apasa, asadâka, èlmo lo', apa, bhâjâng lo' cècèr. Jhelling-jhelling sang kalowar dâri lako dhâggi' makè sakonè', dâpa' dhunnyana kakè kèna potona, dhâddhi ibâdâ. Tapè mon bâktona nyarè, imam alako ka Bhângkalan, ka Sorbhâjâ kalowar. Tapè naudzubillah, teppa' alako, korupsi bâkto, lo' abhâjâng, adâ' sadâka, kasar ka bhâreng, jhubâ' tatakrama, naudzubillah. Jhelling makè soghi. Panas kakè alamma. Makè soghi lo' èghâressa jhâ' barokah. Dhâddhi penting, dârâ. Enga' apa nasib kakè dâri sèttong masalah, jhelling. Enga' apa nasib kakè, sampon kalowar dâri pondhuk, sakola'an bân lako, jhelling akhlak kakè bâktona mondhuk ka sakola bân lako. Arèya penting. Ngartè? Dhâddhi dinna' jhâ' kabâter. Mon mènnya' ro'om bisa nolar orèng sè maso' apa polè para ulama. Qala Sayyidi Abul Abbas. Arèya bâdâ. Qala Sayyidi Abul Abbas Al-Mursi. Mursi nisbah dâ' ka tempat kelahiran Mursia, arèya neng Andalus, neng Spanyol, terro. Spania. Imam Abul Abbas, ghuruna Imam, morèd Imam Asy-Syadzili, Imam Abul Abbas, Imam Ahmad bin Hasan bin Ali Al-Khazraji Al-Ansari Al-Mursi, dâri Mursia. Apangghi bân Imam Syadzili, lazamahu. Terros amorèd sampè' akhèrra èpasrèn tarekat Syadziliyah. Imam Abul Abbas Al-Mursi, arèya sèttong ulama sè ngoca', "Li arba'una sanah." 40 taon. "Lam yuhjab an aini tarfata ainin Rasulullah, lam yuhjab tarfata ainin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 40 taon engko' satettebhân lo' toman leppas dâri Kanjeng Nabi. 40 taon. Lo' toman sakeddhâbân mata, lo' nèngalè Kanjeng Nabi Muhammad. "Walau hujibtu anni tarfata ainin la a'dadtu nafsi." La a'dadtu nafsi, napa? "Min ghairi zumratil mu'minin." Ngarè ma'nana, arè ko' lo' enga' lafalla. Mon engko' sakeddhâbân lo' nèngalè Kanjeng Nabi Muhammad, bi' engko' èbitong engko' rè bânnè orèng Islam. Arè kana dâri kalam auliya lo' neng tèro. Arè dhâbu bahasa bahaya. Secara fiqh ta' kèngèng. Engko' dâ' iyâ, berarti engko' bânnè orèng Islam. Arè bahaya kè mon rèna bisa jadi kafir. Mèlana ca' sompan, mandhâr kafir, ah. Ollè. Amma dhâbuna auliya arè kinayana beliau dipangkat. Inaya, kinaya dari syiddatu sanget hubungan kalabân Kanjeng Nabi Muhammad. Kursi, sè adhâbu rèya. Lo' toman leppas dâri Kanjeng Nabi Muhammad. Mèlana pentingnga èlmo tasawuf rèya, dârâ. Nyebar aura positif dâ' ka orèng. Sabhâligghâ sè bahas sè jhungadâ'ân, jhâ' abhârengan bhâreng sè rosak. Nyebar aura negatif. Kakè teppa' lobâr. Radhiyallahu ta'ala anhu. "Madza asna'u bil kimia?" Madza panèka ponapa asna'u, alako bâdân kaulâ kalabân èlmo kimia. Èlmo kimia, arè awwalla, arè mon èma'naè, mon èobâ dâ' ta'rifan secara had kèna apa? Ja'lu syai'i syai'an akhar. Madhâddhi sèttong parkara ka bhârâng laèn. Arè partama mangongkit, arè ilmuwan Islam, Imam Jabir bin Hayyan. Awwalla makalowar èlmo kimia. Jabir bin Hayyan. Sèngghâ ètala'a bi' orèng-orèng lowar. Lambâ' ngobâ emmas, dè, dè, dè. Ngobâ emmas, ngobâ bessè dhâddhi emmas, abu dhâddhi emmas. Kimia asal dhâsar nga' jâ lambâ'. Ngobâ parkara laèn dhâddhi parkara laèn. Arè kimia. Sèngghâ raconna olar dhâddhi tamba. Cek-cek dhâddhi tamba. Eppèl, wa, jhelling eppèl mon tanya'aghi, tako' najis. Ontong neng èlmo syarè'at, neng èlmo qawaid, ta' osa nya'-tanya'aghi, bhâreng sè paddhâng soccè la soccè la. Mon tanya'aghi dhâggi' kan dâri kata, dâri olar, dâri tako' najis kè. Al-hukmu adâ' baqa'u ma kana, adâ' èkala' dâri apa? Dhâddhi apa nyamana? Al-hukmu ala dhahir. Dengan ilmu qawaid, saudara. Dhâddhi kok nahkum bi dhahir. Bhâreng lella bâdâna bersè, adâ' menco', adâ' kemmè, soccè. Èberri' lama' bi' orèng kantoran sè biyasana ghellâ' ngangghuy apa nyamana, sepatu di mobil, di luar, maso' dâ' kantor, karpet, karpet bâgi kakè. Apa neng komba? Ta' osa, kakè ngetela' manco' bi' kemmè enten. Iyâ la bhâjâng. Yâ, kan dâri jeddhing, dâri jeddhing. Dhâggi' mereka kan adâ' pacca' neng jeddhing kantor. Apa nèka adâ' karpet? Iyâ padâ. Padâ mon yas-kiyas ghellâ' non, mangkè koca'na kakè jiyâ najis. Ha? Mangkè koca'na kakè najis mon kiyas. Tadina ilmu, subhanallah. Arè ilmu Jabir bin Hayyan, sè negassaghi ilmu kimia pertama. Subhanallah. Banyak ilmuwan Islam bilâ kok neng bâreng kok abânta bârâmpa tempat, tempat arèya. Termasuk tambah kok enga' neng madrasah Saulatiyah kita ya ajhâr enga' rèya. Saya bahas tentang psikologi, ilmu nafs. Pertama Imam Muhammad bin Muhammad bin Turkhan Al-Farabi. Saya abânta tentang tibbi, kedokteran, Imam Ibnu Sina. Andi' kitab Qanun fit Tib, dhâddhi rujukan dokter sabâbâna alam. Subhanallah. Saya abânta tentang aljabar, matematika, sehingga bisa dhâddhi rumus, bisa bâca'an HP. Arè Imam Muhammad bin Musa Al-Khawarizmi. Ulama. Ngartè, Dara? Ulama kabbhi. Penemuan robot pertama, temuan, apa nyamana, trigonometri, handasah. Ulama, Imam Abul Wafa. Sè ngabây jam pertama Al-Muradi. Sè ngabây terbang pertama Ibnu Firnas. Ilmu astronomi, Imam, ya Allah, bin Bayyan, Muhammad bin Jabir, Muhammad bin Jabir. Ulama kabbhi. Subhanallah. Sè andi' universitas pertama neng bâbâna Arab, ulama Sayyidah Fatimah Al-Fihri. Sadhâjâ, bahkan kimia, Jabir bin Hayyan. Ulama kabbhi bânnya' dâreng. Mata pertama, pembuluh darah pertama. Sadhâjâ ulama kabbhi sè termasuk ilmu kimia. Lambâ' sala sèttong carètana Syekh Abdullah Dabwan, tang ghuru, Syekh Abdullah Dabwan rèya Farodi. Rahmatullah alaih. Ngajhi neng majelis Syekh Jabir. Bi' engko' bi' reng-bhâreng kabbhi. Dhâddhi seppo, tapè lo' ambu bi' sè ngajhi terros. Hadir majelis Syekh Jabir, neng sèttong Syekh Jabir. Ketika Syekh Jabir sèdhâ, ghântè bi' pottrana Syekh Ali Jabir, pagghun neng-enneng. Padahal beliau orèng alim, ulama, Farodi khususnya. Mon Syekh Jabir adâ' arè sè ngolang I'anah ka bâ'-abâ'na. Dhâbuna carètana Syekh Abdullah Dabwan. Lambâ'na ketika Masjidil Haram, arèya ghi' kona lambâ', ghi' somor Zamzam manèpèt. Arè para ulama mon marè molang, enta' kalèr tao Sayyid Alawi, abâna Sayyid Muhammad, otabâ Syekh Ladji, otabâ Syekh Hasan Massad. Walhasil, tobâ ko jârèya. Arè èghibâ santrèna dâ' ka somor Zamzam. Kèyaè no, nah, ya. Mènta apa kakè? Neddhu kèyaè. Ya, no. Subhanallah, fa wallahi, dhâbuna kèyaè. Engko' lo' dâpa' kacuali maddhuna ghenna. Kakè mènta apa? Mènta susu, ayo, no. Arè ilmu kimia nyamana. Lambâ' arè ilmu ulama. Arè ilmu aulia. Kakè apa? Arè ulama. Iyâ, mon bânnè bakat jhâ' iyâ marè, iyâ. Dhâggi' pahèng ka haji neng tang dâpor è budi. Mènta apa, yè? Lah. Nèkèya Sayyidah Rabi'ah Adawiyah. Rabi'ah Adawiyah rèya, Sayyidah Rabi'ah Al-Adawiyah, arèya ilmu kimia apa, karna ngobâ angèn dhâddhi obâng. Arèya, dhâddhi mon ana WC cokop. Akhadha biyadihi ila sama. Akhadat biyadiha ila sama. WC, WC, WC. Arè ilmu kimia nyamana. Kembangaghin ketika Perang Salib lambâ' rosak. Kètab para ulama, ilmuwan-ilmuwan ulama, ilmu handasah, ilmu apa nyamana, sirah, bahkan geografia, geografi, peta bumi. Ulama sè andi' lambâ' adâ'-adâ'. Kèng ketika Perang Salib kala', èkala' kètab è Baghdad, jhâ' Baghdad lambâ' kota apa nyamana, papangghina ulama sadhunnya, peradaban dunia modern. Sangkala Perang Salib, èkala' kètab buwâng dâ' Furat, sampè' celleng bi' mangsèna kètab ulama, èobbhâr, ulama èpenggal èpatèn, 400.000 manossa matè. Pas èkala' kètab èsabâ' dâ' ka Eropa. Kita kala politik, kala perang, èlmona bâ'-abâ'na èkala', èkajhi sampè' satèya tegghu bi' mereka. Arèya ngastètè terro. Arè ilmu kimia, ca'èpon Abbas, Abul Abbas Al-Mursi Al-Imam. Untuk apa kimia ka engko'? Dâlun. Jadi, baca dulu, terro. Wallahi, demi Allah, untuk apa ilmu kimia? Ilmu kimia, bânnè kimia sè satèya maksodda, ngartè? Kimia sè bâ-ngobâ rè, sè nè-anè. Karna lambâ' cèca' sè ghellâ' kimia rè untuk ngobâ bessè untuk dhâddhi emmas bân samacemma. Untuk apa ilmu kimia? Wallahi, demi Allah, laqad sahibtu aqwaman, yaktè temen ampon abhâreng bhâdhân kaulâ dâ' pambârâmpan manossa kaom. Ya'buru ahaduhum 'ala syajarati. Ajhâlân sala sèttongnga mereka è attassa ka'-bhungka'an, al-yabisati, sè kerrèng, fayashiru ilaiha, fayushiru ilaiha, maka adhuding masrè kèya ilaiha dâ' ka'-bhungka'an kerrèng, fatuthmiru rummanan, maka abuwâ ponapa ka'-bhungka'an kerrèng rummanan dâ' ka dâlimma, lil waqti, sanalèkana. Jhelling, jhelling, jhelling. Dhâbuna Abul Abbas, terros ulun. "Faman sahiba mithli haula'ir rijal, madza asna'u bil kimia?" Maka pasèra orèng sè abhâreng pasèra orèng, dâ' ompamana ka'dissa du ulama, rijal, sè enga' rèya, madza, dâ' ka ponapa alako kalabân ilmu kimia? Untuk apa ilmu kimia? Jhelling, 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 jhelling. Dhâbuna Abul Abbas Al-Mursi, "Èrèng, kan èlmo kimia rè antik lambâ', èlmo bisa ngobâ bhârâng-bhârâng ka bhârâng laèn. Istihalah. Racon dhâddhi tambâ, bessè dhâddhi emmas, angèn dhâddhi bessè. Kimia." Tapè dhâbuna Abul Abbas Al-Mursi, "Untuk apa èlmo rèya kèna? Demi Allah. Mungkin padâ abhânta rèya, engko' apolong bi' rèng-orèng lambâ', kajuwân kerrèng èdhuddhing, abuwâ dhâkkala kalowar dhâlèma. Tapè untuk apa rèya? Apa lo' lebbi saè barokah sè èkala' dhâri Anwar para ulama? Sè akè sè la kakè jhubâ' dhâddhi saè. Untuk apa èlmo rèya? Madza asna'u bil kimia? Engko' abhâreng bi' orèng, dhâddhi kakè sè ikhtiar. Kaju matè dhâddhi odi'. Dhâddhi buwâ dhâkkala lil waqti sanalèkana. Dhâddhi untuk apa rèya?" Arè dhâbuna Abul Abbas Al-Mursi. Iyâ, mon ètarjemah dâ' bhârâng laèn, mon abhânta, adâ', mon abhânta. Kakè silahkan bhunga bi' sukses. Ijazah, rèya, kabbhi bâdâ. Tegghu' è romana, "Madza asna'u bil ijazat, bis syahadah?" Kaè napa rèya? Kaè napa tang ijazah? Arapa, Mam? Arapa ijazahna Akib? Ca'na Akib. Engko' bhunga, alhamdulillah, lulus. Bhunga, arè ijazah. Kèng kaè napa rè, kaè napa? Mè' dâ' iyâ, Kib. Engko' abhâreng bi' orèng. Engko' apolong bi' ulama. Sè asal engko' rosak dhâddhi teppa'. Sè asal èko bi' tawaf, sè asal engko' kan-nekkan dâ' tang bapa' tiram ko', masya Allah, dhâddhi saè. Artè, Bab, ambuwân kan-nekkan kakè, Bab. Sè asal, ya Allah, engko', masya Allah, tawaf setiap istiqomah. Bapa' mon ngètèla' nangès. Èko bi' tawaf, arè tang ijazah dâri Madrasah Raudhah bi' SMA Ar-Raudhah, alhamdulillah. Kèng untuk apa rèya? Arapa? Lebbi, jadi bahasana Imam Mursi, lebbi kabhunga bi' sèngko' è bâktona engko' abhâreng bi' para ulama. Sè asal engko' rosak dhâddhi teppa'. Sè asal engko' korang ajar dhâddhi ghântheng. Sè asal engko' abhâjâng dhâddhi abhâjâng. Sè asal engko' langka lo. Arèya. Arè maksodda, "Madza asna'u bil kimia?" Nah, ngartè? Ibarat laèn, pasennengngè kakè bi' dhunnya, bi' mobil, apa lo' lebbi ghântheng ka Allah Ta'ala untuk senneng lèbât nè'matta Allah Ta'ala ka ana' kana' poto? Adhâng orèng, masya Allah, nè'mat emmas lebbi. Bhunga, èyatorè sokkor, sokkor, alhamdulillah. Tapè bâdâ sè lebbi saè untuk èsokkorè napa? Bârâssa bhâdhânna kakè bi' na' potona è dâlem nyembhâ ka Allah Ta'ala. Rowa patot èkabhângghâ'â. Kakè bi' Allah Ta'ala èparaddhin, èpaghântheng, ana'na èpaghântheng, èpasehat, sehatta, raddhinna, ana'na èpaandi èlmo, arowa lebbi kabhunga tèmbhâng emmassa, ètèmbhâng mobil, ètèmbhâng pèssèna. Padâ sokkorè nè'mat dâri Allah. Arèya Abul Abbas Al-Mursi. Ngartè, dârâ? Dhâddhi, dinna' pentingnga, sakalèyan aghi', pentingnga bâ'-abâ'ân abhâreng kalabân orèng. Apa kana? Orèng-orèng Allah Ta'ala sè tèngkana bhâghus ka tèngkana kita, dhâbu nonton kita ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arè èngèn, orèng sufiyah, otabâ abbir kama tasya, silahkan, istilahkan kalabân apa bhâi. Bhâreng bi' kèyaè, bhâreng bi' ustad, bhâreng bi' solihin. Arè penting apa? Lam yakhlu hadiruhu minha. Sadhâjâ lo' kèra lo' nampes barokana bâ'-abâ'ân. Tapè sabhâligghâ, mon kakè abhâreng bi' orèng, kakè matè atèna, tèyar atèna, butek panèngala atèna lagi. Èngèn, terakhir, èngèn kabbhi, dârâ. Sè soro lo' abhâreng dâ' orèng-orèng dân bâdân, dâ' orèng-orèng sè la kalo andi' akhlak, èngèn la. Buwâng, bânnè soro sokèr, bânnè soro amoso, bânnè soro kakè. Kakè mon atemmo pagghun asalaman, kakè mon temmo pagghun mèsem, kakè mon temmo pagghun nyapa. Kèng soro jhâ' abhâreng karena mereka merosak dâ' akhlak kakè. Bânnè soro bâji'. Tung. Pa nomer dua, arè kabbhi. Arè kabbhi, palaèn bi' ulama sè adâ'wa. Ulama ko kèyaè, ustad, otabâ para solihin. Bisa jadi mereka apolong toju' bi' mereka. Bân arèya sè èaghullaghi neng zaman satèya. Dhâbuna ru-ghuru nengko', kakè sabellunna aghigir dârâ kana' sè dem-mendem è embong, sabellunna aghigir, tanya'aghi ka atèna, kakè bâ' toman aberri'-berri' ka mereka akhlak. Apa persembahanna kakè tentang dâ' mereka? Kontribusina kakè dâ' mereka apa? Apa masadar kakè? Apa aberri' akhlak? Apa aberri', apa nyama, motivasi hidup? Bâdâna kakè saghigghir. La dikana neng akhir zaman, abâ' èfil bi' ulama. Neng kètab sènga' memang jhâ' kabhâreng, tapè kanèserrè. Ulama bânnya' jhâlân apa kana'? Kabhâreng. Tapè dakwah. Èngèn, lid dakwah, bânnè lis suhbah. Dakwah. Kabhâreng. Dinah makè lo' èajhârin. Dinah makè lo' abâdhikkèr. Tonton ka bârâ' ka tèmor. Dhâggi' la obâ jâ. Berri' pandangan hidup enga' apa kaodi'ân, yâ. Berri', apa nyamana, bukka'an lanjhângnga arebbhân è adâ'. Masa depan. Dhâddhi, bânnya' para ulama narabâsina. Èkabhâreng, tapè lid dakwah. Arè lo' arapa, tèra. Bahkan arè anjurraghi. Qala hadza, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah alaina futuhal arifin, wa faqihna fid din, waj'alna ulama'a amilin, hudatan muhtadin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, 'allimna ma jahilna, la taqta'na 'anil ilmi biqati', la tamna'na 'anhu bimani', wakfina syarral qawati' wal mawani', aghnina bil ilmi, zayyinna bil hilmi, akrimna bit taqwa, jamilna bil afwi fid dini dunya wal akhirah ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sirril Fatihah.